Хуссар Ирыстоны хабӕрттӕм рахизӕм. Страсбургы тӕрхондон нӕ разы кӕны Хуссар Ирыстоны цӕрджыты хъӕстытимӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта Хуссар Ирыстоны адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕнӕг президенты цур Тасойты Инал журналисттимӕ фембӕлды рӕстӕг. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы цӕрджытӕ цы 3000 ӕмӕ 300 хъасты балӕвӕрдтой, уыдонмӕ ӕркӕсын Европӕйы тӕрхондон разы нӕ кӕны. Баст сты 2008 азы августы цы цаутӕ рцыд, уыдонимӕ. Тасойты Иналы ныхӕстӕм гӕсгӕ адӕмы курдиӕтты фыст ис Гуырдзыстоны разамынд адӕмӕн цы зиан ӕрхаста, уый баххӕст кӕнын. Балӕвӕрдтой сӕ 4 азы размӕ 2011 азы, фӕлӕ сын ныр Страсбургы тӕрхондон се рдӕг фӕстӕмӕ рарвыста. Ныртӕккӕ хъуамӕ ӕркӕсой 1500 курдиатмӕ. 2008 азы тӕрхондон ӕркаст ӕрмӕстдӕр авдмӕ, фӕлӕ уыдоны фарст дӕр нӕ рахӕцыд. Ахӕм уавӕр кӕй сӕвзӕрд, уый фӕдыл адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕнӕг ныфс бавӕрдта, кӕй йыл бакусдзысты, уымӕй. Афтӕмӕй ныридӕгӕн курдиӕтты растфыссынадыл кусынц мӕскуыйаг адвокаттӕ. В своих заявлениях наши граждане то есть, требуют компенсации материального, морального ущерба, возмещения от властей Грузии. Все это по нескольким причинам произошло. Как вы знаете, ну, сам процесс, как в Европейском суде. То есть подали жалобы, Европейский суд их смотрит, какие-то вопросы возникают, они направляют, естественно, запросы представителям. И вот эти запросы, так получалось, что своевременно не доходили до представителей.